Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Konsultá ku Dios. E filisteonan, enemigunan di Israel, a ataká e pueblo di Keila, i David a sinti ku e tabata tin ku defendé e pueblo di Keila. Pero e no a bai riba su mes. El a konsultá Dios promé pa sa si Dios tabata di akuerdo pa e bai, i Dios a bis'é, Bai, ataká e filisteonan i libra Keila. Pero e hòmbernan di David tabata tin miedu di e filisteonan i nan no tabata kier a bai lucha kontra di nan. E ora ei David a bolbe konsultá ku Dios. Awe Dios ke pa bo meditá den e buki di Promé Samuel, kapítulo bintitres, versíkulo kuater. E ora ei, David a konsultá ku señor un biaha mas, i señor a kontest'é i a bisa, Lanta, baha bai Keila, pasobra lo mi entregá e filisteonan den bo man. Apresiado amigu i amiga, David a konsultá Dios, i Dios a bis'é ku lo mi pone e filisteonan den bo man. David no a move ni hasi nada sin konsultá ku Dios, pasobra e tabata sa ku ta Dios so por dun'é viktoria. I Dios a guia David te ora ku a bini pas. Awe Dios ke duna bo tambe pas den tur bo desishonnan. Dios ke pa bo konsultá kuné. No hasi nada riba bo mes. No laga bo emoshon guia bo. Konsultá ku Dios. Papia ku Dios tokante bo situashon i Dios lo duna bo su direkshon i viktoria.